Astagfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwa qayyum wa atubu ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hadratin Sunan Qasim, ila hadratin Al-Qudai, ila hadratin Syekh Abdul Qadir Jilani, ila hadratin Syekh Muhammad Al-Madin, ila hadratin Syekh Hasan Abdullah bin Jari, ila hadratin Syekh Basman Anwar bin Ismail Al-Banjari, ila hadratin Syekh Abu Amin Badil Al-Banjari, wa syu'una muallimina wa zawjati wa dzurriyyati, Allah yaghfir lahum yarhamhum wa ya'li darajatihim fil jannah, wa yanfa'una bi asrarihim wa anwarihim wa ulumihim fid dunya wal akhirah, wal bala ala abina wa ummina wa li ammina wa li ammatina wa li khawlina wa li khalatina wa li jadina wa li jaddatina ila arwahi jami'i baladatina muslimin wal muslimat, Allah yaghfir lahum yarhamhum wa ya'li darajatihim fil jannah, wa yanfa'una bi asrarihim wa anwarihim wa ulumihim fid dunya wal akhirah, wal hadrati abina wa ummina wa li ammina wa li ammatina wa li khawlina wa li khalatina wa li jadina wa li jaddatina ila arwahi jami'i baladatina muslimin wal muslimat, Allah yaghfir lahum yarhamhum wa ala niyatina, Allah yunawwir qulubana wa qawalibana wal huda wat tuqa wal afwa wal ghina wal mauta al islam bila mihnatin wal imtihanin min jai sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala, wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini. Amin. Udah lama. Halaman 124 bawah. Dan berkata Syekh Abdullah Rahman Sudana, dan berkata Malik bin Dinar, dan berkata Ibnu Wahab. Berkata Ibnu Wahab, di sini diceritakan, telah diceritakan daripada urang nang menuntut ilmu. Ada urang menuntut ilmu lawan Malik bin Anas. Malik bin Anas ini anu sahabat Rasulullah nang paling terakhir hidupnya. Hanya tu sahabat terakhir. Nang lain matian, hanya tapanjang. Arti tapanjang itu bukan sidin panjang. Pada waktu Rasulullah itu sidin masih kanak-kanak, kakanakan. Jadi talawas hidupnya. Dari Malik bin Anas ini banyak para tabiin tabiin belajar. Karena Anas ini bertitel sahabat Rasulullah karena sudah terdapat dan serta kumpul serta beriman lawan Rasulullah. Maka ujar sidin, ada urang nang berkata, berkata Ibnu Wahab, ada urang nang belajar lawan Anas bin, lawan Malik bin Anas, maka katanya bahwasanya menuntut ilmu itu adalah sebaik-baik itu sebaik jikalau soh niatnya. Apabila orang menuntut ilmu niatnya bujur, maka baik. Jikalau niatnya bujur menuntut ilmu, sebaiknya jikalau soh niat. Jikalau soh niat dan tetap menilik olehmu apa nang tetap akan dikau daripada ketika sahih hingga kepada ketika uji. Berkata Ibnu Wahab, diceritakan akan orang, ada orang yang menuntut ilmu lawan Malik bin Anas, maka katanya bahwasanya menuntut ilmu itu sebaik-baiknya jikalau waktu subuh. Subuh atau jikalau soh niat, dan jikalau soh niat dan tiap-tiap menilik olehmu akan apa nang ditetapkan akan dikau ketika waktu subuh hingga kepada ketika petang hari, dan daripada ketika petang hari hingga kepada ketika subuh lagi. Maksudnya, jangan lu lupa. Menuntut ilmu niatnya dipasang satu. Orang menuntut ilmu itu mulai rumah masang niat. Mulai rumah, mulai turun, apa nang diniatakan itulah nang dituju. Ujar si Wahab, Ibnu Wahab. Hingga kepada ketika subuh, maka tiadalah memberi bekas atasnya sesuatu apabila niatnya bujur. Ini kurang nang sahih atau nang bujur niat. Sebaik-baik urang menuntut ilmu niatnya bujur. Sebagaimana ujar Rasulullah, "Man kana hijratuhu ilallah wa rasulih, وإن كان هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، وإن كان هجرته إلى دنيا أو امرأة ينكحها فجاوزها. Ujar Rasulullah, siapa nang niatnya untuk Allah dan Rasulnya, maka nang didapatnya adalah keridaan Allah dan keridaan Rasul. Tapi apabila inya niatnya itu untuk dunia atau bahijrah itu tujuannya untuk mangawini babinian, maka apa nang diniatkannya itu dikabulkan oleh Allah, cuma taputus dari akhirat, sekadar dunia aja nang didapat, itu maksudnya. Dan kata Malik rahimahullah ta'ala, tiada ilmu itu dengan banyak itu, kata semua, kata setengah orang yang sempurna. Kata setengah orang kamil atau orang yang sempurna bahwasanya ilmu fikih itu ilmu di dalam seorang umumnya. Itu umum di dalam umumnya. Artinya, ilmu fikih ini gawian orang banyak. Karena bahwasanya maksudnya itu orang belajar ilmu fikih adalah mendirikan tanda. Itu orang menuntut ilmu fikih. Buktinya contoh orang belajar ilmu fikih. Salah satu ilmu fikih yang dibahas di situ umpamanya membuangi najis. Nah, jadi apabila belajar membuangi najis, terbagi berapa najis pada waktunya belajar? Ada najis terbagi dua atau ada najis terbagi tiga, ada najis mukhaffafah, ada najis mutawassithah, ada najis anu mukhaffafah, mutawassithah, dan najis apa, najis nang berat, ada najis ringan, ada najis pertengahan, ada najis nang berat, najis nang ringan mambuangi kaya ini, najis nang pertengahan mambuangi kaya ini, najis nang berat kaya ini caranya mambarasihi. Apabila sudah belajar, lalu tetamu najis. Najis itu sudah diterangkan apabila nyawa belajar ilmu najis. Lalu nyawa nang mana nang najis nang menegah daripada suci ibadah, nang mana nang kada. Lalu terjadi umpamanya di wadah nyawa pada waktu nyawa handak beribadah, ada salah satu nang tiga. Mun nyawa kada belajar fikih, kayapa nyawa manggawi akan najis tadi, mambarasihi najis tadi? Dengan mambarasihi najis tadi, berarti ikam manggawi tanda. Jadi bah belajar, tahu ilmunya, lalu digawi, dan gawiannya kelihatan mata, itu arti tanda. Nah, itu membersih awaknya manggawi pembersihan itu, itu artinya memberi tanda. Mun nyawa kada suah belajar fikih kayapa? Ada najis, cara membersihi kayapa? Najis mukhaffafah kayapa? Najis anu mutawassithah kayapa? Itu najis mughallazah kayapa? Ini aja kita bingung. Itu belajar dulu fikihnya. Ilmu fikih itu, jar sidin, ilmu fikih adalah ilmu nang umumnya itu urang banyak manggawi. Itu pun belajar dahulu. Ciri urang maamalakan fikih, cirinya apabila ilmu nang inya tuntut berkenaan lawan ilmunya. Lalu inya manggawi akan nang berkenaan tadi berdasarkan ilmunya. Mun kada suah belajar ilmu mambarasihi najis, ada najis, surang sembahyang, kada tahu najis ini najis apa, ampari sajadah. Walaupun tadi soh, tapi pakai sajadah soh tuh, tapi tahinya umpamanya lenot, barikit antara lantai lawan sajadah, berarti najisnya maikuti ngarannya, kada sah jua. Najisnya mbah dipacul sajadahnya barikit, umpat jua itu ada toennya di situ. Walaupun baunya kadada, walaupun rasanya kadada, tapi ainiyahnya basah lagi. Kada sahnya sembahyang. Kan fikihnya aja balum, Bu. Nah, fikihnya aja. Belum hatinya, belum rohnya, 300 tahun. 300 tahunnya tiga kali hidup, umur 100-nya tuh. Belum lagi pembersihan yang lain, urang katuju bainguk kucing. Makanya mun kawa kada usah bainguk kucing, mun kawa. Karena bulu kucing itu najis hukumnya. Apabila bulunya itu rontok, najis hukumnya. Apabila bulunya kada rontok, kada apa-apa. Tapi mun rontok, takana di sajadah, nyawa sembahyang, atau takana di tabih, nyawa sembahyang, tabawa bulunya nang tadi. Dan sedangkan nyawa balum mambarasihi, handak sembahyang umpamanya kada dibarasihi, bakas tabih itu tadi, bakas dianui kucing, guring situnya, bagigih situ. Kucing tadi di tabih, walaupun tabihnya dilipatan, kada nyawa kibah-kibah lagi, nyawa pasang, bawa sembahyang, tabawa najis, kada sah sembahyang. Ada najis dibawa, nah, begini minta. Itu ciri urang maamalakan ilmu fikih, ujar si Ibnul Wahab. Ibnul Wahab kan kata setengah urang nang sempurna. Nah, itu makanya harus baapik ini. Ilmunya diapik, baapik berataan, fikihnya apik, ilmu hatinya apik, ilmu tauhidnya apik. Tanbihun, itulah. Tanbihun, kata setengah orang kamil, ilmu fikih itu umum di dalam umumnya. Nah, itu umum di dalam umumnya, ilmu di dalamnya umumnya, ilmu di dalamnya umum. Artinya gawian orang banyak. Maksud gawian orang banyak tuh, orang nang manggawi itu belajar fikih. Banyak aja itu nyawa ka masjid langgar lah. Banyak di langgar, banyak di masjid. Belum tentu jua nah itu tuh. Nah itu tuh belajar fikih. Soal belajar fikih ada aja nang umpatan aja. Orang bodoh, bodoh jua, orang sembahyang, sembahyang jua nah itu. Ada nang dimaksud sidin ini, ilmu fikih adalah ilmu nang umum gawian kelihatan mata, itu maksudnya. Bahwasanya maksudnya mendirikan tanda agama dan menjahilkan daripada kalamnya, dan itulah ilmu fikih, mendirikan tanda agama seperti sembahyang. Sebelum sembahyang wajib berwudu, sebelum berwudu wajib ada syarat-syarat sah, syarat sah wudu. Namanya syarat sahnya ini kada terpenuhi, biar berwudu kada sah jua wudunya, wudunya kada sah, sembahyang kada sah. Syarat-syarat sah wudu, umpamanya orang kada Islam, walaupun balig. Syarat-syarat sahnya balig, berakal, Islam, itu salah satunya. Ini nang bawudu umpamanya, bawudu nih, anu orang Islam tapi belum berakal, kada sah jua wudunya. Nah, itu tuh. Cuma nang kakanakan wajib dilajari bawudu walaupun inya kada sah. Itu pulang. Atau orang nang Islam baakal tapi inya kada bawudu, kada sah jua. Itu mandirikan hukum tanda agama. Ini gunanya ilmu fikih. Ilmu fikih ini kan dibahas lima aja. Rukun sembahyang, rukun puasa, zakat, haji. Lima aja suratnya tuh. Nang dikaji ilmunya lima rukun. Tapi lima rukun ini seluruh ilmu masuk ke dalamnya. Orang belajar rukun sembahyang dijelaskan lawan Al-Quran, ilmu Quran jua membahas itu. Masuk ilmu fikih, ilmu Quran, ilmu tafsir Quran, hadis Nabi, masuk aja situ. Jadi ilmunya walaupun lima rukun, tapi nang membahas banyak banar ilmunya. Kenapa jadi banyak banar bahasannya? Karena seorang kada sejaman lawan Nabi, itu aja masalahnya. Jangan nyawa sejaman dua Nabi, cukup melihat dan batakun lawan Nabi. Lalu jar sidin, makanya ilmu fikih itu tanda agama, tanda urang melaksanakan agama. Rukun agama kita itu lima aja. Lima, apabila kada bujur nang lima nah. Pertama syahadat, kedua sembahyang. Nah, sembahyang ini bukan nang dimaksud sembahyang tu kada. Nang dimaksud sembahyang ini, satu, baudunya. Sebelum baudu pulang apa? Maminandui banyu. Sebelum maminandui banyu apa? Mangatahui najis. Sebelum najis apa? Pambagian air. Sebelum air, pambagian najis. Sebelum najis, ini kada langsung sembahyang. Nyawa sembahyang, bu, banyunya banyu di bawah kataran ayam. Orang bingung ayam, maksudnya ayam ras. Banyunya umpamanya, banyunya anu tu, batembok bakulilingnya, digulingakan di bawahnya tu kada mangalir banyunya, baudu di situ. Walaupun banyunya tadi lebih dua kulah umpama, umpama, nah. Umpama, umpama, tuntung di situ pulang, sembahyang di atas situ jua. Gini aja tuh. Sebelum sembahyang tu nang diajar urang baudu. Sebelum baudu maminandui banyu, mana banyu mutlak, mana banyu najis, mana banyu mutanajis, nang mana nang banyu nang boleh diuduakan, nang mana banyu nang makruh diuduakan, nang mana banyu nang haram diuduakan. Itu masalah wudu aja nya. Sebelum baudu mamindui banyu, sebelum mamindui banyu pulang mamindui najis. Dan tetapnya tuh puasa kaitu jua kena. Sebelum puasa ada puasa wajib, ada puasa sunat, ada rukunnya, ada syaratnya. Yang dimaksud puasa ini apa? Nah, itu ilmunya. Lalu imbah sudah tahu ilmunya, mangaji ilmu nintu, ilmu fikih, hanyar melaksanakan hukum agama. Sampai bulan puasa wajib nang puasa wajib. Tapi beserta ilmunya, nang mana nang mansohakan, nang mana nang membatalakan. Balum lagi kena sembahyang hari-hari. Balum lagi sembahyang rukunnya rukun, rukun, rukun. Nah, ini ilmu fikih umumnya adalah tanda untuk mendirikan agama. Orang sembahyang pasti kelihatan gawiannya. Orang puasa pasti melihat gawiannya. Kelihatan gawiannya orang puasa, makan kada, minum kada. Dari awal fajar sampai terbit matahari. Kalau orang sembahyang kaitu jua, kelihatan gawiannya. Itu pulang bajakat, kelihatan usahanya dan sesuai haul dan nisabnya, sampai masa dan sesuai modal. Setahun pulang dihitung. Awal Muharram buka, awal Muharram kena jakatnya jua. Tapi jakat itu belum mahadang nisabnya. Apabila dihitung-hitung, rugi. Kada wajib dijakat, marugi napa dijakat tu. Lain bau hujung modal 100.000 setahun diusahakan jadi sajuta. Jadi kan 900 hujung setahun. Nang dijakat itu nang mana? Nang 900 kah? Nang modal kah? Modal nang dijakat teh, jangan ujungannya. Kalau ada ulama kena madahkan nang wajib dijakati ujungannya, kakanyangan ulamanya. Ujungan 900, nang 900 dijakati lah. 900 tu upah nambah urang badagang tadi. Balatinya badagang lah. Ada nang menyewa anak buah, ada nang menggaji karyawan. Nah, makin gonol modal, gonol jua pengeluaran. Balum nyewa tempat, balum bayar listrik, bayar banyunya. Jadi nang dijakat itu modal, lain ujungan. Mun ujungan dijakat teh, kahimungan tu hitung. Umpama modalnya 100, ya 100 tu pang dijakati, apabila 100 jakatnya 25.000 ujungannya, anunya, nang jakatnya. Oh, iya, tetap. Ujung 900 umpamanya, nang 900 tu ujungan, jangan dijakatakan, umpama dijakatakan jua, itu ngarannya sodakah. Sodakah itu mambari nang sunat. Nang sunat, nang wajib, jakat wajib nang 100, nang 900 ngarannya sadakah. Asa kadikitan mambari urang jakatnya 25.000, ditambahi lagi 25.000, anggaran 50, 50 kawa jua sabungkus rokok. Nah, jakat 25.000 malah kawa. Nah, rokok cap kapala miring aja kada cukup 25.000. Nang batukan tu rokoknya sudah. Bapak kaya apa aja, tambahi 25.000 dari ujungan nang 900. Jadi sapanggal nang wajib, sapanggal nang sunat. Ya, tetap 25.000. Apabila sajuta, sajuta 25.000 lah. Ya lah. Nah, juta. 100.000 modal kada bujur. Kada boleh dijakati mun 100.000 nanta. Manjual napa 100.000? Ada aja banyak urang nang mamodali. Nah, itu lain lagi nanta. Itu ngarannya kongsi bagi hasil. Tetap dihitung anggarannya berapa, awal buka berapa, kurangnya masuk dana berapa. Umpama urang masuk barang aja pang ya. Masuk barang aja kada masuk duit, kada tahu barang tu berapa, cuma dianggar aja umpamanya duit nang barang tu harganya 50 umpamanya, 50 juta. Seorang umpamanya modal wadah, itu ngarannya bagi hasil, berapa seorang umpamanya, umpama 50% seorang. Muka itu aja unda kada bajakat aja, unda kada bamodal. Nang berarti nang bajakat itu nang ampun duit itu apabila ujar nyawa. Kalau nyawa menyalahakan masalah jakat lawan ampun modal, itu kalau dah amun baujung nyawa jangan ambil. Maksudnya apa? Nang ngaran kongsi bujur aja surang kada bamodal, cuma surang modal awak. Lalu pambagainya 50, 60, 60, 40, 40. Kanapa jadi 60, 40? Karena nyawa baisi wadah, listrik nyawa nang mambayari, banyu nyawa nang mambayari, cuma isinya ini kadada. Nang maisiakan urang nang baisi duit. Jadi apabila sajuta, nyawa ujungannya sajuta nih, nyawa 400.000, nang ampun modal 600. Ada bagian dalam setahun saitu aja ujungannya. Nah, kali 50, 50 juta modal, berarti mun 50 juta tah, babagi jua inya, babagi. Ujar nang ampun wadah, aku kada anu, kada bamodal, kada wajib bajakat. Nang bajakat tu nang ampun tu duit. Kada mau nenta. Kada mau. Kanapa? Karena nyawa maambil ujung jua di situ ada. Lain nyawa kada ada maambil keuntungan. Nah, kada ada keuntungan, lain ujar nang ampun modal kaini sudah kita ikam anu 20% aja. Aku 80 ujungannya kaya apa? Ikam masalah bajakat aku jar nang ampun duit, tapi ikam dapat hasil 20%. Ayu haja nyawa, tapi listrik banyu nyawa bayari. Nyawa. Nah, wajib itu nang ampun modal nang bajakat. Nyawa pang bajakat, kada kawa. Umpamanya babari jua hitungannya basodakah haja. Kanapa? Karena nyawa kada bamodal. Ampun urang modalnya. Wajib bamodal, wajib bajakat itu urang nang baisi modal. Itu ilmu fikih nang umum terjadi. Nyaman itu dapat ilmu hati kena sembahyang kaini nganga nganga. Nah, usahakan, usaha mati tadi. Nah, jadi imungi urang pula. Imungi urang dihampas urang. Berapa kapersennya, berapa kagenya, sugihnya, nyawa mati tadi. Tinggal padang hidup banar ya. Duit banyak ya kada kawa jua padang hidup nih, bang makan banyak pantangan, makan daging darah tinggi, makan iwak karing darah rendah. Nah, saya barang manganah banyak duit tak. Bingung jua ja, kaya apa lagi digawi. Kada baduit salah, baduit salah. Jangannya baduit ke umpat agama urang nang di sabalah tu nah, bawa duit ke dalam kubur. Cek ya buat, jadi mana ada malaikat batakun, julungi duit. Parak buka, jar malaikat, ada. Ini ada duit malaikat, nah, samplok. Eh, jar malaikat, duit di alam kami kada ada warung. Kada kawa ditapal-tapal, pakongnya jua. Hah? Mun urang bisnis wajar tu dikajinya kaitu, dikaji, dikaji supaya apa? Supaya jangan kana jakat. Jangan kana jakat dikaji. Itu umumnya ilmu fikih. Jadi ilmu fikih ini apabila kada bamodal, pada hukumnya kada boleh bajakat. Tapi apabila ada perjanjian, boleh bajakat. Contoh, seorang kada bamodal, jar ampun duit, kaya ini ja lah, aku 60, ikam berapa minta ampun wadah? Aku minta 40% aja. Ma, kaya apa tuh? Kencang banar ikam. Listrik banyu ikam jua, aku bayari ikam. Tapi ikam guring di situ jua lah, heeh. 40 minta lah. Mun kaya itu kan jakatnya masing-masing, heeh, ja pun wadah, iya aja pang. Apa, bayar jakat masing-masing. Jadi jakatnya masing-masing apabila saitu anggarannya. Kada tapakai ilmunya lah. Tapakai lah. Oke, langsung bayang tapakai lah. Bagi jakat Tuhan yang kita. 20, pian Tuhan yang 60, aku 20. Allahu Akbar. Itulah. Duduk, ungut-ungut. Itu jua malaikat, ikam 80% apa 20%, tangkap, ditangkap bubuhannya am. Ditangkap bubuhannya, kana ja buhannya nana. Oh, pander songanan. Anu, kan ikam 80% lah, aku 20% di tanah kaya itu, pander, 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 tangkap urang. Eh, jurang nana gila dunia nana. 40%, 20%, 40%, 20%, 20%, persen. Itu kenampakan dari ilmu fikih tadi. Dan zahir daripada kalamnya. Nah, itu tadi ilmu fikih. Maka biasa digawi urang, maka biasa digawi-gawi dan kelihatan dan dikatakan dan dipanderakan urang, itu maksudnya. Dan ilmu tasawuf itu adalah ilmu nang khas. Khas itu ilmu nang spesial. Di dalamnya terletak di dalam ilmu tasawuf tadi adalah ilmu khusus. Arti khusus ini kada umum, kada umum kaya fikih. Kalau fikih itu nggak didangarakan, dipahami, ya sudah. Ya apa-apa jadi aja. Kalau ilmu tasawuf, ikam mahapal belum tentu. Ikam menuntut belum tentu. Ikam mahapal belum tentu. Kenapa? Ngarannya aja khos, ilmu khusus, dan di dalamnya dibahas ilmu khusus jua. Artinya gurunya pun khusus jua. Kada kawa dicari sambarang, masjid, langgar, kada ada di situ. Jadi ilmu guru kaya itu di situ. Barang sunyi kada ada jua. Kalau ilmu fikih banyak aja, ilmu hadis, ilmu tafsir banyak aja urang. Cuma kalau ilmu ini ngaran ilmu aja khusus sudah. Gurunya pun khusus jua, jua ilmu nang dibahas pun khusus jua, kada umum. Khusus. Dan dia sidin, ya kan, teka bawah kan, teka atas, teka bawah, teka atas. Ilmu fikih umumnya dan tasawuf ilmu khas di dalam khususnya karena bahwasanya muamalah antara hamba dengan Tuhan. Nah, kalau ilmu fikih tadi muamalah sesama manusia, manusia, ikam nang bausaha, ikam nang badagang, ikam bamuamalah, artinya bagaul lawan manusia, manusia ilmu fikih tadi itu ngarannya nang ilmu tadi fikih yang pertama tadi. Makanya umum banyak digawi. Atau ilmu sembahyang ada hubungan lawan manusia jua sebelumnya. Kalau ilmu tasawuf di sini pembahasannya dan gurunya khusus jua, ilmu nang dibahas jua kaya khusus jua. Nang dibahasnya apa di dalam ilmu khusus tadi adalah muamalah, pergaulan, bergaul antar hamba lawan Tuhan. Nah, ilmu khusus lah. Kalau ilmu fikih kan pergaulan manusia. Contoh kaya pedagang, bakungsi, hari-hari kalau tak, seorang bajual, orang batukar, orang batukar, seorang bajual, orang batukar, seorang mahutangi. Nah, itu artinya hari-hari hubungannya lawan manusia. Kalau ilmu khusus ini saja, anu, ilmu nang berhubungan antara pergaulan antara si hamba lawan Tuhan. Ini nang dibahas oleh ilmu tasawuf di sini. Ini nang dibahas gurunya pun khusus jua. Kalau kaya makhluk tadi kan, kalau ilmu fikih, ilmu nang kalihatan, lewat bedagang, berjualan, bedagang, bertukangan dan lain sebagainya. Nah, ada hukum-hukumnya, hukum zakatnya, hukum tata cara anunya, syarat sah dan syarat wajibnya. Sesama manusia itu berlaku ilmu fikihnya, nah, kebiasaan pada umumnya. Kalau ilmu tasawuf hubungannya antara Allah lawan si hamba lawan Tuhan. Kaya apa sekira seorang kawa bergaul lawan Tuhan. Kalau ilmu fikih tadi bergaul sesama manusia. Nah, ujung-ujungnya supaya kadada marugiakan orang, antara radin anna, sama-sama redho, orang berdagang, dia tahu berapa harga sekian, tukarlah, jual. Nah, itu. Kalau lawan Allah, kalau ilmu tasawuf ini mencari cara supaya seorang kawa bergaul lawan Allah, bergaul lawan Allah. Bergaul lawan Allah ini ilmu tasawuf, nah, membahasnya gurunya pun khusus jua. Tentu kada kawa, itu nang ngalih cari. Nang kadua ini nang ngalih. Kalau nang ilmu fikih banyak aja. Di masjid, di langgar, ini aja orangnya. Ini tata cara sembahyang, tata cara najis, tata cara buang najis, tata cara mandi mayat. Ini, buangi mayat, ujar orang ini. Ini masalah ini, masalah nikah, masalah ifah, masalah, anu, manasik haji, masalah umrah, masalah zakat, itu pembahasannya ilmu fikih nanti. Beda lagi lawan orang nang ilmu anu tadi sidin, ilmu tasawuf. Kada kawa itu, mun kada gurunya khusus jua, dengan guru khususnya tadi, dengan pokoknya gurunya kada sembarang. Artinya tuh palingan arti khususnya kaya ini, antara 1000 seikung. Di antara 1000 paling ada seikung. Itu khusus artinya. Kalau 1000 artinya umum. Orang umpamanya membicarakan fikih di masjid situ, membicarakan fikih di langgar, membicarakan fikih, hanya banyak aja nang mambaca nang ini. Baca nang itu, nang melajari fikih ini banyak kah? Banyak aja, berarti umum aja sudah kita. Ilmu tasawuf ini suruh guru nang, suruh ulama nang mapandir masalah fikih tadi, suruh inya malajar tasawuf, kaya apa tata cara muamalah lawan Tuhan, otomatis kada kawa menjelasakan. Karena saking khusus ilmunya, ilmunya khusus jua, gurunya khusus jua. Nang ngaran khusus ini, lihati dokter. Ada dokter umum, ada dokter spesialis. Nah, dokter spesialis ini nang dimaksud khusus. Si guru itu kena nang manjelasakan apabila nyawa batamu dan hakun melajari tata cara muamalah lawan Tuhan, tata cara muamalah lawan Allah di dalam ibadah dan di luar ibadah, sambil badagang, di luarnya badagang, ilmu fikih dipakai, tata cara fikih nang diajarkan oleh buhan ulama-ulama fikih dipakai dari segi kalihatan mata. Dari segi dalamnya dipakai ilmu tasawuf apabila ada bisi guru atau belajar masalah ilmu khusus tadi. Jadi orang bergaul lawan Allah Ta'ala, apabila orang di tasawuf bergaul lawan Allah bukan cuma dalam ibadah, tapi di luar ibadah iya jua. Artinya sama aja di dalam ibadah ya kaya itu jua, di luar ibadah kaya itu jua buhannya. Hanya selalu ingat di dalam ibadah ingat, di luar ibadah ingat jua. Kalau fikih tadi kan nang ngaran beribadah menghadap Allah adalah satu sembahyang wajib, sembahyang sunat, walaupun dalamnya kada tahu, yang penting luarnya rukun tiga bablas. Itu fikihnya kalau dah. Apabila kada baisi tasawuf, maka sembahyangnya sah aja, tapi nilainya wallahu a'lam. Karena Tuhan nang dipandang, nang dipandang Tuhan adalah ingatan hati seseorang atau niat seseorang. Innallaha, ujar Allah Ta'ala, innamal a'malu binniyat, ujar Rasulullah, hanya saja gawian itu, apa nang digawi itu sesuai niat. Apabila niatnya kaya ini, maka gawinya kaya itu jua. Jadi niat tergantung. Arti niat itu di dalam fikih artinya nih niat. Kalau di dalam ilmu tasawuf, arti niat itu adalah ingatan. Nah, itu saking ngalihnya, saking ngalihnya itu adalah ilmu yang kedua, tata cara bergaul lawan Allah. Kalau ilmu fikih kan sekadar bergaul lawan makhluk hari-hari, hari-hari dari bangun guring sampai handak guring begaul aja tah. Bergaul pada luar, pada luarnya atau pada jasadnya. Banyak hari-hari begaul. Duduk begaul, bakawan, kalau tuh dalam rumah begaul lawan bini, nonton TV, duduk ke tanah begaul, sembahyang begaul, adanya, tapi sesama manusia. Sesama manusia aja, tapi dalam hati kada tahu. Kaya apa tata cara begaul lawan Allah. Nah, ini tata cara begaul lawan Allah ini ya sidin yang membahas ilmu tasawuf. Ini dua ilmu nih, nah. Nah, itu tuh. Daripada di sanalah, nah, itu kan. Sok segala urang fikih. Nah, ini pula. Urang nih bapikih, tapi dalamnya kadada tasawufnya. Maka daripada di sanalah sok segala urang yang bapakih. Urang yang bapakih apabila inya kada batasawuf, dipadahakan sidin, daripada di sanalah sok segala urang yang pakih. Apabila orang manggawi pikih tapi dalamnya kadada tasawufnya, nah itu maka kurang sampurna. Nah, itu maksud sidin daripada sanalah. Artinya maksudnya daripada sanalah ini, daripada ilmu tasawuf tadi itulah nang maulah sah segala gawian fikih. Nyawa sembahyang, gawian fikihnya rukun 13. Sebelum rukun 13 pulang nyawa wudu, gawian fikih. Kalau tak syaratnya lengkap, Islam, balig, dan lain sebagainya, mumayyiz dan lain sebagainya. Tapinya ada. Pada waktu apa-apa, bawudu dan lain sebagainya, kada bagaul lawan Tuhan, masih bagaul lawan makhluk. Bawudu, bagaul lawan banyu. Atau kan banyu itu makhluk jua. Kaya apa anggaran banyu itu? Palihat mata banyu, tapi dalam hati bapergaulan lawan Allah. Sambil bawudu, mesra lawan Tuhan. Sembahyang, mesra lawan Tuhan. Nah, itu ilmu tasawuf nang membahas. Luarnya ilmu fikih digawi, dalamnya ilmu tasawuf nang dipakai. Dari sanalah sah segala urang nang bapakih atas urang nang sufi tadi. Tiada sebaliknya. Nah, La askuha, la aksuha. Dan tiada aksuha. Aksuha ini hanya tidak dan tidak sebaliknya. Maksudnya kita, maksudnya kayaknya orang anu kadada apabila ilmu fikih jadi gitu nah, orangnya manggawi fikih tapi kadada ingatan, kadada tasawufnya di hati, maka kurang sempur, kurang sampur. Nah, berbeda, nah, berbeda, berbeda. Dan tiada sebaliknya, kada mau berbalik. Apabila orang tasawuf tertinggal fikihnya, maksudnya kayak itu kah? Maksudnya bukan dalam artian inya kada beribadah. Orang ahli tasawuf itu orang main hati, ingatan orang ingat main ingatan hati. Nyawa apabila kada suah belajar ilmu hati, kada suah belajar ilmu tauhid, kaya apa handak ingatan? Makanya guru-guru yang dua ini khusus ngarannya tadi. La aksuha, dan bukan sebaliknya. Nah, bukan sebaliknya. Kalau ilmu buah-buahan fikih apabila kada bertasawuf kurang sampur, kurang sampurna. Orang fikih kada bertasawuf maka kurang sampur. Nah, dan tidak sebaliknya. Kam namanya bayang rukun 13 bujur, rukun syaratnya syarat bujur, tapi di dalam sembahyang satu rukun aja dari 13 rukun, apalagi karena ditambah lawan wudunya. Jadi nang nyata jadi sudah jadi sembahyang aja nih, nang 13 rukun tu aja, nang 13 nento satu rukun aja ikam kada ada ingat lawan Allah di satu rukun aja. Berarti di dalam sembahyang tadi satu rukun pun ikam kadada bermuamalah lawan Allah. Lawan Allah. Arti bermuamalah itu bergaul lawan Allah. Kalau ilmunya tasawuf mengatakan nang ngaran di bergaul itu menggunakan ingatan. Menggunakan ingatan. Ini sembahyang Allahu Akbar, kada ingat apa-apa. Untung aja Allahu Akbar. Ada jua nang bacaan nang seadanya aja, berdiri seadanya, apa seadanya. Walaupun sah fikihnya, tapi hatinya kada ada pergaulan lawan Allah. Maka tiada aksuha, kada ada sebaliknya. Apabila fikih tertinggal tasawufnya kurang sempur, dan kurang tasawuf apabila ketinggalan rukun, maka tetap sempurna. Kenapa? Karena ujungnya orang diingat, ingatan. Bukti. Maksudnya la aksuha di sini orang fikih itu sudah mantap. Setiap kali beribadah orang beserta tasawufnya sudah lawas. Contoh Imam Ahmad Badawi. Suatu hari ada orang baelang ke rumah sidin, tahu aja hari Jumat baelang ke rumah sidin, datang ke rumah sidin. Anggap Jumat tuh jam 12 lewat seperempat, tamunya baelang jam 11.30. Nang ngarannya sidin manggunakan dua ilmu, luarnya manggunakan amal apa, muamalah fikih sesama makhluk, saling hormat menghormati, apalagi sesama orang Islam wajib menghormati. Dari segi ilmu tasawuf pulang dalam hati sidin, sidin mamainakan orang tamu datang ini Allah nang mendatangakan, nang manjalanakan orang datang ke rumah seorang tuh bukan si inya nintu, tapi Allah. Itu dipandang sidin, dua-duanya main ampun orang. Bukai sidin lawang, aduh, minumi sidin, makani sidin. Ada bulik-bulik jua, makani sidin tarus. Dimakani sidin sampai orang ajan anu dah Jumat. Kada kur sidin, ambil sidin makanan, ambil sidin buah. Makanya sidin tarus tuh. Bab mamakani tamu adalah hukumnya gonol ban. Nah, buliknya membawa dosa tuan rumah, apalagi tamu ini kekanyangan di rumah sorang, apalagi sampai tababahira. Bagus banar itu. Artinya tamu bagaikan raja. Dosa sorang sarumahan habis dibawa bulik oleh si tamu. Apalagi sampai tamu taguring-guring, nyaman. Pak Rasulullah kaya itu jua kalo. Anta ma'rufun bid duyuf. Allah, Allah, al-madad ya Rasulullah. Haji Marja, alaika salatullah. Abdul bil bab ya ta'jil asmal a'tab. Jud bil jawab marhaban wa muqabilna. Antal ma'ruf, aqrim apa? Antal ma'ruf. Bana bid duyuf. Wahai Rasulullah, sampian tu mun ada tamu mamuliakan lawan duyuf, tamu. Lalu dikanyangi oleh Imam Ahmad Badawi. Sampai urangnya taguring, Bu. Guring kanyangan. Jumat sudah lewat. Lalu bulik dari rumah Imam Ahmad Badawi. Lalu batakun lawan urang nang bulik Jumat. "Eh, anu, datang di mana ikam?" jar urang datang bulik Jumat. "Aku datang di rumah Ahmad Badawi." Ahmad Badawinya kada sembahyang jua inya. Jadi jar urang nang datang di masjid, "Ikam kalo nang taguringnya, tu sidin masih di masjid." Masih di masjid. Kalau kada percaya ikam, umpati ka masjid. Nah, itu masih bawirid sidin di masjid Jumat. Jadi si tamu, berarti nang di rumah sidin tadi siapa nang melayani aku makan ngin? Makan minum. Itu maksudnya la aksuha. La aksuha, bukan sebaliknya. Lalu apabila salah ini, ada jua nang menyalahnya, apa, menyalahgunakan nang la aksuha ini. Guru, ada jua guru-guru nang menyalahkan, apa, menyalahgunakan kalimat la aksuha. Guru-gurunya ini alim kada jua sudah, baca kitab kada bisa, sekolah pondok kada. Ya pada ilmu mengaji bakadap aja jua. Lalu bakadap nang batarang aja kada kana, apalagi bakadap. Nang batarang nang kada kana, kada, nang batarang aja bilang belum bujur bacaan, apalagi bakadap. Itu kan bacanya la aksuha, apalagi sebaliknya, mun urang ahli, apabila urang ahli tasawuf, biar kada bapikih, kada apa, itu kan maksudnya kaya itu kalo. Nah, disalahgunakan oleh bubuhan nang ilmu bakadap. Artinya biar kada sembahyang, rasa ingat nih, itu maksudnya. Dipungul kita. Nah, sembahyang aja belum tentu masuk surga. Iya, nyawa salah paham. Anu, baguru bakadap, ya, nang kaya itu. Kanapa jadi bakadap, gara? Gurunya aja umpamanya baca kitab kada bisa. Ngaji mun entah, ikam ja munnya biar batauhid, biar ikam bapikir kada tasawufnya ikam ini, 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 ini. Yang penting ingat, bungul ikam, nah, pikir ikam, pikir ikam aja kada sampurna. Ilmu pikir luar aja kada sampurna lagi. Ngaji bakadap ikam ja nah itu. Apabila anu, la aksuha, itu kan maksudnya, apabila urang pikir kada batasawuf, maka kan kurang sampurna. Berbeda lawan urang ahli tasawuf, walaupun kada bapikir, kada apa-apa. Maksudnya kaya itu kalo. Lalu urang nang mangaji bakadap ni babungulan. Babungulan mangaji. Itu ja. Maksudnya, la aksuha, amun ikam ahli tasawuf sudah, biar kada sembahyang kada apa-apa, biar kada puasa kada apa. Maksudnya kaya itu aja. Yang takuni gurunya, belajar fikih di mana guru? Kadada. Aku buahnya handak belajar sembahyang, tapi tuha sudah, supan aku. Handak belajar sembahyang, handak belajar mengaji, kakawanan tika Al-Quran. Baik aku mencari kawan nang anggaran sama masuk naraka. Naraka, bakawan dulu pukuli urang. Kaya demang, yang mana dikalabui. Mang, ikam demangnya uyuh sembahyang. Tuha sudah. Ikam kada sampurna jua ilmu ikam, ikam sampurna itu satu, asal ingat demangnya. Mun ikam ingat, ya sambahyang, kada ingat, ikam masih luang hidung banar ya. Iyalah, jadi mang. Masuk nih, padahal nang mamasuki ini sama. Nyata masuk neraka jua sudah sorang. Baik mencari kawan nang ada anggaran sama kuciak. Kuciakan dalam kubur, jar saikung. Pukuli malaikat. Anu, asoy. Jangan di sebelah sana pulang. Oke, ya, ya tak? Bubuhannya tu tahulah mencari nasabah, sakira ada kakawanan nang dalam kubur diajak urang ada kawan. Jadi ada jua musik mau kuciakan, mun di situ kuciakan dalam kubur pukuli urang, di sini kuciakan jua. Sakira makanya bubuhannya tu mencari kawan, nang kaya itu bakal kawan banar, dicarinya banar kakawanan. Sakira ada kawan dalam kubur nang sama-sama dipukuli urang. Rasulullah haja nang bakal batis nama Rasulullah tu tumit sidin bakal. Manggawi nang sunat aja bakal, sampai nang bakal, nang sunat tu, apalagi nang wajib, sidin nang sunat aja bakal. Sampai bangkak, tatap sidin baibadah, katakutanan. Masa nyawa nabi kada, rasul kada, wali kada. Handak banar tu. Bungulan banar. Rasulullah, nabi dan rasul aja manggawi nang sunat bangkak batis. Nyawa ni nabi kada, rasul kada, alim kada, wali kada. Empat aja nang kaya itu. Iya ham, di mana handak akalan nyawa? Kakawanan diitih nang umpat-umpat ilmu nang kaya itu, membaca Quran kada bisa. Muha kada bibasa, kusam, pina marigat, kada ibu udu. Nang itu dikawani. Nang nyata urang tu, nyata sudah ujar anu kan apabila kada ujar Rasulullah, umatku, aku mencari umatku di padang mahsyar, cirinya ada bakas banyu wudu di muha. Itu nang membedakan umatku kena. Mun ada di alam dunia aja takaji ilmu nang kada basembahyang kan. Bungulan. Makanya nang mangaji ilmu nang pina malalain tu nah. Ilmu malalain, itu gurunya alim kada. Mun sekadar pander aja kan baratan kan bisa bapander sampai subuh, apalagi kopi lima buah landak. Kopi, kacang, rokok, ah, mahayabang banar gurunya. Ngabuau banar. Selalu handak pulang gurunya betah malaman. Tasbih di pinggul lima, bakalung. Ya, kalung aja kateknya kada. Oh, lebih kaya kucing banar aja. Oh, kita bang. Yang pina tetipu-tipu kia, pina harat pander, lawan handak, pikihnya aja kada kana sudahnya. Terus aurat, aurat lalakian tu di mana batasnya? Pikih aja belum diamalakan, apalagi ilmu dalam. Kan itu nang dari segi ilmu aja, gurunya mencari guru, gurunya aja pikih aja kada diamalakan, selalu handap sidin mengaji. Jalak, jalak lain tahun sidin. Ayo. Aurat laki mana ke? Di atas paha. Ya, imam apa dia tak? Kada ulang ya, dia kok. Makanya dia mengaji itu, itu gurunya lo, mun ada ilmu nah, nak malalain tu nah. Nah, bila malalain, jadi tinggal gurunya berapa puluh bisi kitab. Tuh, nang kadua, kaya apa garang ibadah gurunya. Ya dulu, mun gurunya sembahyang aja di warung aja bautang. Kan wadai sampai kaasikan bapander. Ini kam, ini di warung, nah, dari subuh, urang subuh surang kada. Abut tentang warung, ya, unggui tukang warung kayaknya sampai menabung. Lak, ya. Kada sembahyang, kalau kada basubuh kah? Apa, nang basubuh? Belum, ya. Urang basubuh tu urang kakanakan, wayah ini basubuhan lagi, subuh ka isya ka sama. Makan aja kuali urang ni, kopi lagi lo, ya, ulah tarus kopi, anu lak lah, jar warung. Aku lu nak basubuh dulu, takutan ulun kopi masuk neraka. Ya am, jar. Ayo ha, ulahan kopi dulu. Baik jam 9 datang urang kena, dudukan warung, pander aja tuh. Ya, kada mangaruan aja. Kada tahu lagi hitungannya kopi berapa, kada tahu lagi hitungannya wadai berapa. Imbahnya hitung, hitung lak lah. Hitung, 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 kopi 10, wadai 30. Bah, berapa duitnya? Nah, 40.000, anu lah, anu lah, aku butang. Eh, jua Tuhan butang. Nah, lagi situ. Nah, mandangarakan bungul jua. Awalnya nang dangarakan, oh, salah handap mamanya, atau tapi tawaras sorang masih pada inya, oh, jua. Gurunya tuh kada bagawi, sama bagawi nang kada bagawi, nang ini dah. Ya. Ya, gurunya aja, gurunya ikam zaman masih bagawi mah itu mengajar dunia jar gurunya. Apa ini ilmu nang bujur itu tolak kada bagawian lagi. Gurunya pengangguran jua. Yang dibungulinya nyawa. Ini banyak guru nang pina kada karuan. Kadanya guru nang ilmu dalam aja pang nang pina kada karuan. Ilmu guru luar kan. Golang, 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 gonol, jakat, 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 sadakah, kamana guru bajakat, wadah aku. Minta duit, minta duit urang aja kan dihanduk. Sama nih. Kada pilih bulu, guru ilmu kada mangaruan lawan guru nang kalihatan, nang bujur-bujur kalihatan mata ampas barai. Oke, nang mangaji ilmu apa ke? Suruh ke, mun ada guru nang pina mangaji ilmu kada kakaruan tuh, bacakan pang Fatihah. Pasti babisik, beduaan aja. Kenapa aja mun aku mandang, mun aku membaca Fatihah cacat karena mendengar masuk surga jua. Bungul pada gurunya neta. Ya percaya jua ake. Oh, apa dong ilmunya ini aja ake. Makinnya ilmu di gurunya. Rasulullah aja. Ya apa Rasulullah? Nabi dan Rasul tuh bapangkat di sisi Tuhan, bapangkat di sisi manusia. Seorang bisi pangkat di sisi lawan Tuhan aja kada bapangkat, arti kada bapangkat tuh lawan Tuhan aja kada pinandu, jauh kenal lah, jauh lagi hari-hari bagaul lawan tuh Tuhan, kaya apa dapat pangkat di sisi Tuhan. Rasulullah nang bapangkat tadi lawan Allah, anu bapangkat di sisi manusia. Nang sunat aja wani babangkak, nang sunat tuh, apalagi nang wajibnya, kada mungkin aja tinggal nang sunat aja bangkak batis. Ditakuni oleh bini sidin, Siti Aisyah, "Wahai Rasulullah, sampian ini seorang nabi dan rasul, sampian ini maksum, sampian ini umpama nih kada beribadah jua, umpama sampian maulah dosa jua, maksum, diampuni Tuhan." Apa jawabnya Rasulullah? "Walam aku abdan syakura." Apakah, wahai Aisyah, apakah aku kada boleh menjadi hamba, menjadi seorang hamba nang basyukur lawan Allah? Itu jawaban sidin. Ada seorang lah, ya kalau seorang lah, amal banyak, ilmu tasawuf bujur, soalnya dapat anu mimpi, dalam mimpi tuh ya. Assalamualaikum. Dalam mimpi ini nang kurang nang bujur nih. Nang salah tuh kada lagi dibaca. Ini nang bujur pulang, nang urang nang bujur. Hari-hari wudu kada pagat. Setiap kali bawudu ingatan hati lawan Allah, ingatan hati lawan Rasulullah. Bisa jua ditataripu lawan iblis. Tan guring kah? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wahai cucuku, cukup sudah ikam baibadah. Maumpati nang tamimpi tu nah. Ikam kada baibadah lagi kada apa-apa. Ujar dalam mimpi maumpati, bungul jua. Ini nang urang nang harat tuh sudah. Apalagi nang kaya urang nang bilang sembahyang angkat takbir aja kada ingat. Allahu Akbar, sekadar manyambat Allahu Akbar. Ingatan hati kada ingat. Jauh banar nang dimimpi bubuhan nang kaya itu. Kaya itu, kaya itu. Jadi jangan nang apa nang manyiwah mangaji. Nang batarang aja kada bujur lagi, lagi bakadap. Lawan aja guru encek. Kenapa guru jadi bakadap? Ini nang kayaknya anu. Oh, aja gurunya deh, aja pander aja. Anu, amun batarang badahulu kena kita mengaji nih, batarang badahulu kena dikubur kena kadap. Tadahulu maambil anu kita, tadahulu maambil nikmat. Wah, aja pander guru ah. Padahal bagus batarang jadi melihat tulisan kada bataluput. Ini kisah anu jua gurunya nih wara banar. Padahal itu ya, anu, rumus urang mangaji sugih. Urang mangaji sugih itu kaya ini kalah. Anak ditumba lah, tumba. Contoh, laki demang handak mangaji kasugihan, ego, edo tumbalnya. Tulak ke Pulau Kambang. Atau umpama di Kotabaru tu ada ngarannya Tanjung Serdang, Pulau Dewa. Kalau di Banjar ini ngarannya anu Pulau Kambang. Akhirnya mangaji sugih, bawa edo ke sana. Mandigi di pamandian warik tu nah, diminumi, dibajui baju warik, maulah baju warik. Itu Itu dimakani pisang edus itu jadi makan nasi. Itu tinggal lagi. Jadi rajaki Edo tuh ditarik badahulu, ditarik badahulu, tarik badahulu. Aki nang menarik, sugih banar kena. Tapi tiap hari Minggu wajib maenangi anak di Pulau Kambang. Pulau Kambang, bawa pisang tuh. Kiau ai kena basampai ka dermaga, kiau. Edo, datang nah. Nah, ada nang datang, iya toh, Edo toh. Jadi aki ini sugih selama hidup. Tapi tombalnya ditinggal saikung, sama nang kaya guru nang kada pintar tadi tuh. Kita bakadap aja aja. Apabila kada bakadap, apabila mangaji di dunia ini kita batarang, di kubur kena kita kadap, tadahulu tarang. Uma gurunya pintar banar pander, nang tarang aja kada bujur. Takuni aja buhan dokter, bagus tarang kah bagus kadap, dokter aja batakun tuh operasi, bakadap mamanya apa nang tajadi, nang dibalah urang, mau balah mata, dibuta talinga. Kadang dipromosi-promosi gurunya, iya sudah. Anu ikam zaman ini, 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 ini. Harat pander guru. Umpama, ya, kalau ada tadapat nang kaya itu, nyampian hakon, babungulan nyawa. Aku cukup dikeras-keras manambah sababungulan. Rasulullah aja nang bujur, nang bujur aja bangkak manggawi sunat, apalagi nang wajib ini kata. Apabila ikam kada ingat, ja luas, luas luang hidung, nya tengah hidung terus beluang. Ya. Aja menentang itu urang nang bapander-pander nang mangaji ilmu itu ada nang nyaman, ada nang sugih, dada, ada kada mau nyaman, kada mau sugih. Mbah mun jauh lawan Tuhan siapa nang mambari? Ibarat dapat jua inya bausaha karena inya bausaha, tapi barakatnya kada babarakat. Habis-habis kada karuan. Nah, mangaji tu, kalau ada mangaji nang pina aneh-aneh, mana aneh-aneh tu nah. Nah, jangan pina handak karuan-karuan, ya kan? Baik mangaji sugih sakali, kurinah kada mangaji nang ilmu kada karuan, nang kada basumbayangan tu baik mangaji sugih, nyata kalihatan di dunia. Dunia barang yang pun ada terus belakangan. Kadang sudah dunia sakit, ya Allah kada babarkat, duit kadada, ada lengkap. Mangaji ilmu kada kakaruan, lawan mangaji sugih, lawan mangaji sugih sakali. Nyata kalihatan di dunia, tarasai jua, tarasai jua, timbang mangaji kada kakaruan, sugih kada. Lagi. Oh, mungkin juga lagi. Mun bisa orang aja depan. Kini mang lagi katakan mau nyambat dia, udah disuruh kini mang becakan dia. Oh, aduh, cari orang apa bener demang nih sudah. Abut kawan guru kada kakaruan. Itu tuh jadi mun nyawa nah, ini kan kalimatnya itu kalau tadi urang nang bapakih apabila kada batasawuf kada kurang sampurna gawiannya. Dan tidaklah la aksuha, dan kada sebaliknya. Urang tasawuf kada bapikih tatap sampur. Nah, maksudnya kaya apa? Maksudnya urang ahli tasawuf ini setiap kalinya batasawuf pikihnya tapakai tarus. Contoh, bapander lawan kawan. Bapander lawan kawan ini muamalah ilmu fikih ngarannya. Tapi di dalam hatinya, di dalam hati urang nang batasawuf ini, setiap kali inya bapander, setiap kali inya berkata, setiap kali inya balalihat, setiap kali inya duduk, badiri, inya ingat lawan Allah, muamalah inya di situ. Lalu, la aksuha, bukan sebaliknya. Beda lawan kita, sekadar pikih lawan kawan, "Eh, kawan, sini, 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 makanan ini, ini, ini," tapi hati lupa. Itu maksudnya. Ini kada, lalu salah memahami. Amun ikam ja, anu, batasawuf, biar kada bapikih, sampurna aja. Yang penting ingat. Jadi, wah, aja ngana duduk di tanah aja, nah, salawar handap. Kada sembahyang ka kawan. Apa sembahyang? Sembahyang tu ingat buahnya, eh. Wah, urang aja ingat, eh. Pajang, eleng, eleng. Eleng kenapa? Soalnya urang makan obat jua. Kada sampurna, bungul banar jua. Nah, banyak maklumatnya nang eleng-eleng ni jua sudah. Diambili urang, mamuyaki jua. Jakanya encek ni nah, jakanya encek ni anak buah Azrail, suruh cabut aja tah. Guru nang pina elek-elek tu guru ai. Nah, bapikir kada sampurna. Ada orang fikih dirasuk tasawuf, fikih gawian nang di luar, tasawuf gawian dalamnya. Pamatangan bawudu, hati ingat lawan Allah nang mambantu mawuduakan, manggusukakan, nah, sampai gusuk, sampai ingatan main, nah, mesra jadinya, nah, digusuk lawan manggusuk ni mesra. Nah, ini kada pander aja, ada jua pander aja, banyak jua ada. Gasan harus ilmu dalam pander aja, ada jua. Lagi tahu lagi. Carilah ngarannya Ki Demang, kada apa-apa Ki Demang. Mun kada Mang Jadi, Mang Jadi Honda. Bulik ka Mang Jadinya. Bulik. Ya ada aja buannya. Kada wajib tu, kada wajib pander. Mang Jadi ini bulik dihadang urang ni padang di situ. Kena buat eleng. Apabila sidin ikam kada batasawuf, maka sapanggal aja ikam bisi. Sedangkan kita ni sidin hari-hari lawan Tuhan, luar kelihatan mata lawan manusia, tapi kalau menurut dalam 24 jam selalu muamalah lawan Tuhan. Bagi urang nang baisi tasawuf. Ada ikam di sini memandang cuma nang luar, hari-hari manusia, hari-hari makhluk, duduk badiri bapander manusia di rumah, bini, TV, macam-macam yang lah bapander, mendangar berapa, macam-macam makhluk aja lah. Mun sorang sebutingannya bisi ilmu, lalu semata-mata makhluk, lalu kada diingatan apa-apa lawan Tuhan tadi tak. Beda lawan urang ahli tasawuf, sama aja gawinya kaya tadi, duduk barabah bagawi macam-macam apa, cuma setiap kali baapa-apa dalam hatinya selalu ingat lawan urang. Nah, sorang kada pernah ingat. Nah, itu orang tasawuf, makanya orang tasawuf ini kada kawa dipinandui. Inya orang main dalam. Orang main dalam. Beda lawan orang fikih, orang fikih kelihatan nang di luar. Orang fikih belum tentu dalamnya tasawuf. Orang tasawuf setiap inya bapikir pasti dalamnya tasawuf. Nah, itu kan maksudnya. Ada orang fikih luar, terkadang orang fikih ini luarnya aja, dalamnya kada ada apa-apa. Apa umpama sembahyang ya, sampai ada sembahyang sampai rukun 13 sampai. Kalau orang tasawuf, rukun 13 digawinya, tapi hatinya selalu muamalah bergaul lawan Allah. Setiap kali baapa-apa dalam sembahyang dan di luar sembahyang, 24 jam pun orang. Amun sorang nang fikih aja, paling 10 menit lah setiap sembahyang. Atau itulah gunanya orang belajar tasawuf supaya kawa seorang itu bermuamalah lawan Allah. Apabila kada, maka ikam merasa jauh tarus lawan tu. Rasa bujur aja muntung ikam bisi Tuhan, Tuhan ikam siapa, Allah, tapi rasa kada baisi. Rasa kada baisi tu Tuhan. Nyawa maakui Tuhan nyawa Allah, tapi 24 jam serasa kada baisi tu Tuhan. Bah, kosong hati tah. Duduk rasa sorang, makan rasa sorang. Imbah garing hanyar Allah, Allah. Nah, garing Allah. Ya Tuhan ada, ikam lagi sehat ketika doaku. Ini garing aku ingat jua. Itu kalau Tuhan, fadzkuruni adzkurkum. Mun ikam handak aku ingat lawan ikam, ya Tuhan, ikam ingat doaku dulu. Mun ikam doaku aja kada ingat, kaya apa aku handak ingat doa ikam? Aku ja Tuhan sorangan, ikam ni banyak manusianya. Saduniaan berapa jumlah manusia? Oke, kada kada hitung sudah. Jumlah manusia, manusia aja kaya kada usah makhluk nang lain, kaya binatang, babi, jin, nyamuk, kada usah. Nang manusia aja berapa saduniaan ke? Ada lah tahitungi ke? Amunnya Cina kira, amun Cina ini anggap anu Indonesia ini kan 900 juta aja manusianya. Kalau Cina kan sekitar 1 miliar 300, orang India sekitar 1 miliar, orang Rusia sekitar 800 miliar manusia. Nah, orang-orang aja nah, harus dihitung, kayak Malaysia harus dihitung tak? Harus mana itu orang nah. Pak Guru semakinnya berapa ada? Ini nang guru-guru aja. Harus dihitung ya. Jar Tuhan, aku saurangan, ikam sing banyakan urangnya. Fadzkuruni adzkurkum, kayapa aku handak ingat dua ikam, sing banyakan manusia, ikam dulu jar Tuhan maingatakan aku, hanyar aku kawa ingat lawan ikam, ikam dulu jar Tuhan teleponi aku, hanyar aku kawa menelponi ikam. Bah, manusia sing banyakan, kawa lah Tuhan maingatakan saurang, kada kawa, mun saurang aja kada ing. Jar Tuhan, manusia aja berapa jumlahnya? Kawa lah Tuhan maingatakan? Kada. Mun kada saurang-saurang jua nang maingat Tuhan badahulu, hanyar Tuhan kada maingat saurang, mun saurang aja. Nang kaya pernah ingat, Allahu Akbar. Sami Allah liman hamidah. Hati muntung, sekadar muntung. Maka tadi nang disuruh Al-Quran itu apa? Udzkuruni adzkurkum. Fadzkuruni adzkurkum. Ikam dulu jar Tuhan belajar maingat aku. Hanyar aku, hanyar ingat lawan. Contoh, ikam mun kada maingat Allah, adalah ikam ingat dua Tuhan? Dada. Adalah Allah maingatakan ikam? Kadada. Ikam dulu maingatakan, hanyar Tuhan maingatakan nyawa. Mun nyawa aja kada maingatakan dua sidin, kaya mana ingat? Nah, supaya kawa maingatakan lawan Tuhan, itu ilmu tasawuf. Oh. Contohnya ilmu fikih wara, bayang, urang badiri, badiri jua, batakbir, Allahu Akbar. Ingatlah. Apa nang diingat? Dada, sakadar muntung wa. Allahu Akbar. Habis aja lah. Ingatlah. Kada ingat apa-apa. Coba urang batasawuf, badiri, urang ingat. Nah, oh, aku ni badiri. Mata nanti, oh, aku badiri, dalam hatinya, aku didirikan oleh Allah. Ingat kan sudah situ? Ikam dulu ingat, hanyar Allah maingatakan. Mun ikam aja kada ingat badua, ujar Tuhan, ikam ni kada ingat dua aku, kayapa aku handak ingat dua ikam? Ikam dulu aja Tuhan ingatakan aku, hanyar aku maingatakan ikam dulu belajar ingat, hanyar aku bantu jar Tuhan. Mun ikam aja kada handak ingat lawan aku, kayapa aku handak mambantu supaya ikam ingat? Itu bedanya urang tasawuf lawan urang fikih. Sekadar fikih lawan itu. Contoh urang fikih, umpama ada urang karasukan, habis ayat bacaan, habis nang dibaca, baca salawat habis, sudah baca ini, ya kada buka-buka jua hantunya. Ini contoh. Ada hantu situ, hantu. Hantu. Ada nang sembahyang sunat 1000 rakaat, mausir hantu tadi. Tetap ya tahu kan hantunya. Ada nang 1000 rakaat, ada nang baca ini, baca ini. Tahu kan hantunya masih. Jangan tuh nang baca dikit-dikit jua, apa labih unda jua. Kalau labih unda, malanjang tuh taharat unda masih. Unda tahu dong Tuhannya, bubuhannya ini kada tahu. Ya, hantu tawakannya. Beda lawan bubuhannya. Apa aja nih, ada anu, ini, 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 ya kah? Baluman lagi habis bacaan hanyar baungap muntung nah, bukah banar hantu. Saurang bacaan sudah bilang dalail habis, Quran habis, tasbih bapuluh-puluh ribu dah jikirnya, kada buka-buka aja tuhnya. Lagi nya hantu tambahi lagi, hantu tambahi, tambahi. Cek. Saurang kada ingat apa-apa, baca aja, baca aja, sembahyang aja kada ingat, apa nya. Iblis ampun apa ada. Apa coba bubuhan nang tasawuf, baluman baungap muntungnya. Balum baungap. Balum baungap lagi bukah banar hantu. Aja hantu urusan dua dengan ini ganas pada Tuhan. Mun Tuhan masih Rahman Rahim. Maajab di akhirat aja nih, ini bukan maajab di dunia, bubuhannya deh. Bisa menyikat manusia, bisa menyikat urang kada-kada, sikatnya kada karuan tuh mah. Urang baalih tasawuf itu kaya apa inya? Hanya muntung baungap, hanya handak bisnya aja, hanya bukah pada hantu, kaya kanapa aja. Si anu tadi aja, sudah 10 juz, kada ada apa-apa. Ini hanya bisnya aja, hanya. Urang ingat, handak mambaca, nah, handak, sebelum mambaca aja urang ingat, handak mambaca. Pada waktu handak mambaca kan ini miti awak kan duduk diingatakannya, oh, hati itu loh. Aku duduk, belum lagi membaca, hanya sebuting itu ingat sudahnya. Handak membaca bismillah, akhirnya Huruf ba, sin, balum lagi tabaca. Balum lagi ingatannya sebelum membaca nana, bahwasanya bacaan muntung sorang, talinga sorang, apa nang keluar dari mulut sorang, ini lain suara, lain ampun sorang. Takana bismillah, takana kalimat Allah kena, buka orang ke asma ke af'al. Setiap kali ngaran Allah Ta'ala dibaca, setiap kali ngaran Allah disebut, wajib kita ingat lawan Allahnya. Wajib ingat, jangan tahu sambat ngaran urang. Bismillah tu ngaran siapa? Ngaran ikam, Ake. Oke. Ngaran siapa, Ke? Ngaran Allah. Allah kada tahu bismillah tu ngaran Allah kada tahu, wajib ingat. Bila kada ikam berarti sekadar membaca ngarannya. Jangan tu nang baca jangan diingat jua. Jar hantu jar nih. Tambahi lagi, ayat kursi 1000, lawan kursi-kursinya kayaknya aja tentangnya tuh. Tentang hantunya. Tambahi lagi ya kursinya angkat ke situ, enggak ada kursi, kursi, kursi L kah, kursi F kah, apa kah? Beda lawan bubuhannya, baluman baungap. Kanapa ya kada baluman baungap? Urang duduk aja sudah ing. Nanti kaya kita mana datang udah OPEC. Asalnya udah Obama, habis dah banyu bapuluh-puluh botol. Ada buka-buka jua hantunya, tambahi lagi jar hantunya, dua dulu lagi banyu. Sampai anu nih ada mang nih wadah si Obama, buka udah OPEC. Hanya naik ke rumah OPEC bawa banyu, napa demam? Enak. Demam di rumah Obama, 2 jam ada Obama dulu. Banyak mana bacaannya. Dibawa ke rumah Obama, dibawa bulik ke rumah, tambahi lagi banyunya jar hantunya. Naik ke rumah OPEC, kenapa aja OPEC? Demam. Anu ini, ini, ini aja. Ya kah, ya. Mana botolnya ini? Nah, bari kuncang-kuncang, tapa-tapa, tinjak-tinjak, nah, bawa bulik. Ada bacaan, kada orang, bawa bulik inya. Baru lagi babacaan apa orang. Tapi orang apa tadi ingat, duduknya ingat, manguncang-uncang banyu ingat orang. Seorang apa bismillah, kada ingat doa Allah, tahu nggak menyebut bismillah, ngarannya disambat sudah bismillah. Tapi ingatan hati kadada pada waktu membaca bismillah nanti. Baca hari-hari Bismillahirrahmanirrahim. Tiga nama Tuhan, ketiganya ini kada ingat. Sekadar dibaca Bismillahirrahmanirrahim. Nama, nah, tiga nama kita wajib ingat. Kadang Bismillahirrahmanirrahim. Tapi kada ingat kaya apa ya? Mantap. Buhannya kada panjang-panjang bacanya. Ada panjang ba, hanya ba-nya aja, hanya ba, ba-nya. Belum bisnya, belum lagi. Hanya ba, belum bismillahnya. Itu ngarannya tasawuf. Jadi mengaji tasawuf itu bukan mencari nang kaharatannya itu kada. Nah, dicari itu anggaran seorang di luar fikih tapakai, dalam hati selalu bermuamalah, selalu ingat lawan Allah. Allah itu dicari. Masalah maka itu tadi, itu sudah jaminan Allah. Apabila jar Allah Ta'ala orang itu sudah bujur lawan aku, maka akulah jar Tuhan nang jadi matanya, akulah nang menjadi talinganya, akulah nang menjadi mulutnya, akulah nang menjadi kakinya. Jadi jangan bingung lah urang bubuhan nang kaya itu, sakali langkah, sakajap mata ka mana kayanya. Jangan bingung. Apa aku nang jadi matanya jar Tuhan lawan bubuhannya itu. Jangan bingung, sakali lihat kena katahuannya nyawa. Aku jar Tuhan nang jadi pandangaran inya, bukan inya lagi nang mandangar, aku nang mandangarnya, aku nyampaiakan dua inya. Jangan bingung mun kumpul bubuhannya nah. Talinganya sampai ke ujung dunia, pandangaran, jangan bingung. Tapi ya tadi pang, kawani dulu nah ampun dunia. Mangawani ya selalu ingat tuh nah, diingat. Itu jar Allah. Allah, ujar Allah, kok kaya itu? Nah, ujar Allah, apabila ujar Allah Ta'ala, aku katuju sudah lawan hamba itu, maka aku nang menjadi matanya, aku nang menjadi penglihatannya, aku nang menjadi pendengarannya, aku nang menjadi tangan dan kakinya. Apalagi dah, apalagi nih tuh, habis sudah. Apa jalan sana melipat bumi, kada bailmuan lagi, kalau sedang berampah, berapa kada. Tapi dalam ibadah sampai di, mun kawa pulang di luar ibadah tambah. Amun sekadar dalam ibadah itu ngarannya masra, mamasraakan aja nah. Masra, masra. Cukup lah, cukup aja. Eh, jangan gorengan, nyamannya goreng, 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 nang baca beliuran. Nyawa datang mbah maghrib, nang bacanya sebelum pas asar, berapa jam sudah? Guring-guring deh. Janor, atarakan mana ojek. Ya Allah, wih, mau setumatnya aja ojek. Ini nyaman, nyaman. Nang baca meliuran mulai asar. Asar meliuran orang baca burdah dulu, baca Yasin dulu, minta bantu lawan Tuhan, minta rahmat, minta bantu lawan Rasulullah, dulu baca burdah. Minta berkat lawan Allah, minta berkat lawan Rasulullah, minta berkat lawan bubuhan para aulia, no, hanyar mencari gawian. Yang ini hanya mencari gawian, kan? Mencari jalur. Mantap. Cukup, ya, ojek, cukup ojek. Kada kah? Oh, ojek mantang nah. Ya udah, Mang, bawa keluar dulu ojek. Iya aja nih ojek lah. Nah, lakas bulik, nah, lakas bulik, nah, lakas bulik aja kita. Kenapa jadi kayak itu? Ojek apabila takana janda pirang, apabila janda pirang doanya panjang mana, ya Allah, mudah lakas guru nih garing dah, nah, guru lakas bulikan dah, lakas bulikan, lakas bulikan. Karena panjang mana janda pirang. Mungkin ada penyakit cik lah. Aja juga. Ada apa-apa jika ini, Pak. Dan membarakati dosa kita, Ibu Rasulullah, kita Allah Ta'ala, dan mudahan lagi hajat-hajat kita dunia akhirat pun Allah, dan mudahan lagi dosa kita, ibu bapak, seluruh keluarga kita diampunkan Allah, dan mudahan hajat-hajat kita dunia akhirat dikabulkan Allah, dan mudah-mudahan hidup beriman, mati pun beserta iman, dan mudah-mudahan lagi di akhirat nanti dikumpulkan beserta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam Jannatul Firdaus. Bil hadratin Nabil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika abada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. La ilaha illallah. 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 Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Alhamdulillah rabbil alamin.